HEEREIMA fuk haugalai aduga prap leibagi manak changsilaklaga laleibada fat launa konchilai aduga hairei lalaiba aina mutamusina nusiye asumna machem se HEEREIMA na laleibada haikriba wahaising amadi tawkriba thawdak pumnamak adu YAIREIMA na marumdudagi urai mikuptu YAIREIMA karino khangdaba chaina amana mahaki thamoiduda phaurakpagum tawri adubu chinbalda mamun nokladuna mahaki makhutki khudang da yaliba kot adu puraduna makhada adu makumlakli chatna YAIREIMA do mitlu pirang ihauna awabadudi uthoktana lalaibagi kotuda yengduna mamun nokshana na hairei nangi mapuna aibu kanbibagi maram amamuk leiramtre aigi punsigi ahanba phaujarakpa ihuldugi palepham ama khaktana aina thijarakpado adubu aigi lambise onara male ai han krake ahanba phaurakpa nushibana aroibasu oi krake sarai kanbi thamoi magini ngaida ikaiba khangdana ikhong ase thangjalakpado maram adu hangjabagi haktudi ifangda amuk leitare asi khanna mahaki thamoi du themjinjaduna makharomda asum kamlai phana kanna dilosina ba hotnabani mahaki mitlu pirangdu adubu phajinjaba nang hauda mapan thorakli khangde thamoi siga mitlu pirang mahaka kari mari bulaina bano thamoi manabu sokladi mitki pin hekta phonglai asumna lalaibagi koto masada sinabinaba pionduda piramlaga YAIREIMA du thunamak chatkre asomdana lalaibadu HEEREIMA na tawrakliba mawong amadi khanghaudana ulakliba matau aduda chamamnaba ama pokladuna thunamak HEEREIMA na konsilakliba adu inthoktuna yam chinglemna hairei Madam na takpiribidu bukarino ayya jabangam jaroi ay bungapiyo HEEREIMA na tapna hairei lalaiba ay sinupine ay ginupi mawai bagi kaibadu tumoina jaduna na hapunung siya na pundok jabane ay nangga makata na tungi sanglaba punsise puna kusam na na lambisi na samina bado pame maduna hak na yabiyo lalaiba tap na kumlai Madam nuksiba haibasa jinbal thongda haidokpa lairabasu madu yauna thamoi sida yahanna ba hotnabada ilai na hekta thokti mapan thongi phajabana kuyom oiraba adu aigi oinadi aigi nuksibagi haurakfam nate aduga Madam ehaki thamoi side kanagumbi amagi mafam khaktuna thamkra haibase haijege aibu ngakpiyo HEEREIMA du khara ikairap tawna hairei lalaiba aibu yamni kai khangdabi amagum logano aina nangonda haijaribase aigi thamoida phaurakpa asengba wahaidune aina hakina tawda aibusu soidina accept tawbirakani haibagi thajabada thamliye lalaiba sormapi ama hondoktuna HEEREIMA dagi tung onthoklaga michina hairap yengduna hairei Madam jome ayhak phagi tawgali adubu ayhakna Madam bu matang chadaba ayhakki phagida nuksibagi machu sangankhiba oirabadi madu tasengna aina Madam na lankrabane madumangna aina Madam bu nuksibagi ihul adudi nati HEEREIMA lalaibana hairibadu khomlai lalaiba ai wadu makha tadringai lalaibadu khara saurap hairei Madam aiga Madam ga leinariba marise aigi thabak asigi maritani sidai hena ehenba mari amatabu lalaibana Madam da thamge haina sukhande aduga aidi Madam ga thak yamne khene aigi itik ipa leitaba thabakta ai punchida asa tawjade ai khara hanjaram lage Madam asi wadu hairam laga lalaibadu prap kumthakre HEEREIMA yam sauna lalaibana chatkhribadu tungdagi yengduna lehawi hantak lalaibana YAIREIMA da yenglakliba mityeng ama khak ataina udrabasu HEEREIMA na khangla uraduna
lalaibabu yaireima ga naksinadana balambi yenglakpani hireimado aduga amaromda hireima mahakkini haiduna laikhraba posak natraga miyoidu hireimana kaidaunungda thadokte lalaibadu kumlaktuna magi office room da famduna wakhal tawrai asu thajadana madam na wafam sahairakliba maram karigina aina madam da henjin kiba matang yawkhrabrane yawdida hoi madam sakta chuda landa wata bi haibudu oi adubu maduna aina madam bunu shi haibudi aigi thamoshina yaningtre aibu ngakpiyo asi khanna yairema bu ningsing lai adu nupiduna ai ko to dum batlage khan khrabane ba ko ki phikau tu da ai gi thamoi do hap khibane homdana ga yeng ta jalo madu nupidu ba asi khallaga la leibadu momondok chai matang du pion du la leibagi thongjin da leptu na haire sir ayam ta changjarake la leibana changlo kai le ri ta da pion du na la leibada ngasai yairema na piramba mahaki ko tu pi du na haire sir madam yairema du laklame sir da ko chi bibi na basinaram bane la leiba thongjilom da phat yenglaga thu na haire kyam kuregi ta da chakrabo madam bo pion du na chat kresar madam yairema du mathakta ge hekum tharak baga pantharamje aduma ko tu piram laga chat kresar la leiba ngakna pakhalak haire haisibuta da mahak rooftop lom da karaklam ro haisiba pion du aduma khumjere sir na madam hireima gi manakta ka khibadugi tungda mangda madam yairema su ina khibane la leibadu makokta makhutu thamlaga haire as loiredana aide loi taramdana lana soidana khalamlani dawrusi pion ngakna hangjere sir kaibuno la leibadu pion duna hanglibadu khumlamdana magi kotu table mathaktu da fat thamlamlaga thunama mapalom da chenthore aduga awang makha loina gari thaukhriba singdu yenglai aduga khanthara aina mabu yengba amuk thorak laisina kaigina mahakti ko thinjarakpane aina kari maram leibagi lana uramlani haibagi pakhalibanoba as thoisu masu thuman khreda ekta chenki habane asi khalladuna leibadu mathanta khoirang khoisauna namagi rumdu da changkhre la leibana office mapalom da fingna chenthorokpadu hireima na mathaktagi uraduna mabukning da karino chingnaba ma fat launa phaurai khudakta hireima pion du kaurai pion du mikupta yaura ame madam kai takpigada ba hireima du hanglai tada yairema la amra pion du dumak haijare oi madam la ame madam gi manakta sir la leibana kakhat ki baduge tungda mangda kakhat ki bane madam ado hireima amuk fat hangjale la leibadi yairema la khangkibra pion du makpa khumbire madam sir la leibadi madam yairema na jatkraba matungda laklami haiba aina tamjabadagi khangkibane madam hireima mabukning da khalai adu oiradi yairema du mathakta aiga la leibaga haina kibasing adu soidana taramlagane pion du karino ta hawduduna hangjare madam kari haibibeno hireima pion du da haire kem haide hiarni tada pion du thokre hireima du magi phattabi wakhal du makhata na khalai la leibana mahaki thamoi di kana gami amagi khaktuna thamle haibudu yairema oigidoribra oigani soidana oigani ngasi si Sunday ni samkya pabung no kulchandu mahaki siza atombi sital da hairak lami ha siza ngasi di aiga thabamta sathok lo baya gadori branangbo sital du ngasi si Sunday numit oibanina lalai babu mahakna soidana lakna ba haiki badu ningsing lai adubu mapuroi bagi wadu so kakthat jaba ngamjaduna tapna khumjare hoya yemoi samkya kari so achen balaiti nokul chan nokladuna makhata ra ngasi se nomai jing numit ina nachanu pa sinthoi bane nachanu pi yairema ne nangne aikhoi mari su kaidanu makoi thoklu sira haidana khalliba kuire ne
नोइबो मपानदा पुथोकपिदबसे अइबो इताउ नोंद्रेमबसु यावगदौरिबने शीतल तपना खुमजरई होय चलुसे मोइसमक्या अदु अइना सासिंगदसु लोइसिनबा अमता हाइजरुखिगे नकुलचान खुमलाई होय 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 हाइरुरो खरंगन चसिको सिजा नोइ नुपीगी हाउनबी केबदा मतम लौबदु तौरनुको मतंगदु सिंथोइबसु थोरई अदुगा मपाबुंगी मनाक्ता फट फमलदुना हाइरई बाबो आइसु चटबे यावदुइरो नकुलचान मचादा खुमलाई यावदौरिबनिने नंगसु लोइसलुरोदना सिंथोइब नोकलगा खुमलाई बाबो आइदि लोइसिनिंगाइ लेट्रे लोइरबगुंबने इचेमसी इमासी होइदने केबे मतम लौदुसे खोइदि नुपानिना कैसु लोइसिनिंगाइ लेतेदा नकुलचान मचा नुपादा हाइरई अदु नंगी मैचकी ट्विटरदो नंगना सोमदा लेरेबनिना सोमदा लाखहनबा तारेने असोम युमलोमदा अदुम लाकपने इपागी बुंगो लाइरिकसु खरा होटनसिको नंगी गाउसिनाबदुना यारोइको ज्ञान तासिको ज्ञान ता सिंथोइब तपना खुमलाई अस बाबो आई ज्ञान खुतासे पुरा मैनेमी खोइ इचेमसी याइरेमासे याम स्ट्रिक ओइ पाबुंसु खांगिदुने सिदा आई कमाय गाउसिनादुइनोमी नकुलचान नोगलाई अदुनी नसेमसी याइरेमा होइदे 10 दसु 12 दसु लोइने पोजिशन होल्डर ने नसेमसी हिरैमगा नंगा तनि सोलिबसे होनौको आइदि फेलगा ओइरक्लदे चाइनादा लोइ थागदबनी सिंथोइ बंगकना ए पाबुंग अदुमाइ हाइनुदा नचानुपा इथंतनीदा लोइ थानिगे हेक्ता हाइमे आइदि लाइक याम तमद्रसु यारे खल्लिबने खरा तमलगा पाबुंगी कंपनी अमा कोक पुरगा लोइरे नकुलचान मचादा हाइरई इचा मथंदने हाइरिबने पाबुंगसु लाइक तो हाइद्रबदे कंपनी पुहनबये 12 पास तौद्रिफाव हंजिन थान तौरिबने पाबो आइसिबु 12 कासे लान ngamloidabsingaikre asi hairaga sinthoi कारदा काखत्तुना साउदुना फमदुना लैख्रे नकुलचान मचा नुपागी मतौदुदा नोगलाई थिदा अंगावबसिदि इमासे सीजा सितलदो मचा याइरेमागा मपाबुंगी मनाक्ता थोरई मपाबुंगना ममा सीजना लोइसल्लगा मचा याइरेमाना लोइसिंदना थोलकपदुदा हाइरई ए इचा तोंबी कैदौरे नंगदि चटपे यावररोय हाइरिब्रो याइरेमा तपना खुमलाई बाबो ए इसासा खितंग नुंगाइते अदुना युम संगौरगे इमासी होय सिंथोइब होयगे जथोकपिरुरो नकुलचान मचा नुपिना मसा नुंगाइते हाइबदुदा पाखत्तुना हंगलाई हे इचाना मसा नुंगाइट्रगा अखोइना कमदौना थादोक्तुना चकदौरिबनो इमुंगी थबा इंखांग नोंबी खैसु ngasiди mayumda loina ayuktagi hanakre icha mathanta kamdauno hundongkani tawriside yairema tapna hairei babo yam kana hekta ngamdabana ti ko khitang awbusida gari tongbodu nungaire roi tawbane imasi hoiga tum chathopiruro sital macha nupi da hairei hoise nangna nungaite hairebanina jaksina leram nungda nungaitraga imasi hoida pawaita piro नकुलचान सो हाइरई फरे फरे ngasi icha tombina yum sangoba taridana फरे फरे अदुदि शीतल द ओनसिनदुना हाइरई सिजा खोइमुक चनबा तौरसे इताउ नोंद्रेमबदु ngaइरमलाने ngaibade yam सावबनु पाने होरेन ngang ngamlaroi असुमना समक्या पाबुंग नकुलचान सिंथोइबा अमदि ममासे शीतल ग लोइनेना चटख्रे याइरई मादो चावरबा युमदुदा मथंता ngaहौरे याइरई मामा पाबुंग होइना चटखेबगी गेटतो हाइफिट थिंजलुरगा चंगलक्तुना सुमांग अदुदा लैरिबा लैगमला सिंग अदुबु सेंगदोकपा हौरई तौरिबा थबक्तुदे हेखोइ चंगदना मबुकनिंदना हनममिता उख्रिबा थौदोकसिंदो अदुम निंगसिंगदुना उदुना लैरे काउखिनबा फना कनदि महोटना जबनी याइरई मादो मखुत मचादुना अदरकुला पांबी सिंग अदुगे अकंगबा मना सिंग अदु अमममता ओइना थदत्तुना लौथोकले मबुकनिंदा असुम गुलाब की तिंखांगदुदा येंगदुना हाइरई इता गुलाब नंगी तिंखांगसिना नहाकबु मतम पुंबदा खुदोंग थिबा ताइबंगसिंगी मखुतगी ngaksin biribani ko nupioi be khoise punchide yam jaksin biba khudong thiraba matamda aigin haina lepiba ngamba yam protective oiba partner haibase nangumna aigi sutangai yam phadiye ngaiduna sulakle ngai sungai ki gani
mahaki thamoidugi thongjaudu hangdoktuna aibu changlo haina yathang pirakpada adubu aina khalibase aremba oiribani ko haina mikup amatang khantarakpada isase khoirang khoisaunai leifamsu khangante aigi icemsina phana phatrabasu aibu nuksibidrabasu aigi mangna batamatam pombada silabasu mahak aigi ichene aine ichegi ningjaba pamjabadudi kaidongnungda kahenpam thokte hena pongning thaugatuna mateng pangpham thoi aigi wakhal side adamok matam pombagi oina tumi leikrage asomdana mapabung samkya nukul chandu machanupi yairema na masang amhaududuna lehauribadu asum nungairakraduna wakhal asum khalai yairema du mathantaga chawraba yumduda lehaure nukul chandu kari tawsigi haina asum khalai mapuroibagi mataududa sitaldu tapna hangjarei moisamkya kaidawbirabage akchang nungai bidraba sumtumina leiribaba nukul chan tapna hairei atai nati de sija nachanupi du masang amangde so hayowi mathandaga lehaure wakhanse karino inung nungai taba ma phaurini sija sital tapna mapuroi bida haijarei kari sukana ngamauda sunati moisamkya thoina khanjin birurano mamangi friendship ta family basinthoi badu mapabungi mamasigi wadu da phat hairei ichemsi aire madu mathale hobadu nungai tade babo ko ichemsi HEEREIMA da call toroga khara leimina na bahai khodana babo nokul chan nokladuna he hoine chumine isa sinthoi ban haiba machemsi HEEREIMA do manau nu pige leimina na boina haikrage maduna pharane asi khalladuna nokul chan do HEEREIMA da call torai mapabungi call lakpada HEEREIMA do phone du satlauna paikhalai hello babo kai haige nokul chan tapna hairei ibema pabung sinama sisitalne khoi sinthoi bane khoine loina thabak amagi thorakle naw nupi do mathanta yumda lehaure masa sungamde hayo bane ipana call torakli base khoi se ngasi di khara thengada ba mali aduna nanaw nupi HEEREIMA do nanga khara leminaru haige tawbani ne HEEREIMA du machindadi aduma khumlai oi pabung ai chana batawrage nokul chan chu hairei hoi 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 phare phare adudi pabung thamle ko asi hainaruduna phone du thamnakre HEEREIMA du mama si leisilembi da pawdu tamna tamna loisali as imasya onthokna tankhre da tawrisha pabung na haiba wani na hiktokpadu yada moi mayum da onthokna chaning khidreda tanja du HEEREIMA ga he wari sabanu padu HEEREIMA da call tawrai call du lakpadu da HEEREIMA du mama se leibadagi mapanda thoroktuna call du pairai hello da nupaduna hanglai kedarominala HEEREIMA na YAIREIMA gi manakta chatnaba loisilamba amadi YAIREIMA mathanta lei haibagi paudu nupadu da tamlai nupadu nokladuna hairei yam phaba tanjani ne HEEREIMA du de HEEREIMA khumlai karibono da nupadu yam tapthana HEEREIMA da hairei YAIREIMA mathanda lehaubagi khudong chabadu lahause HEEREIMA nang khara taptharo ai miyoi khara connect toraga YAIREIMA bu manghan khrase mathanda laiman oiduna sikina bathabok do ai silage asi hairaga khana noglai HEEREIMA khangpre khangi kaino da nang haidubo khangnaraglaga aishu ichin chinani mudu togumse nupadu pinglap hairei hai apangbi tanja haise pak pak phangdabane aina chatpa yare hairaba matamda chalo loisilaga dum layo as khara su tawsina ba haise kaidoge pumna makse nangi loina oina bane ai silise YAIREIMA bo manghalase asi hairaga nupadu phone du thamkhre HEEREIMA di pakhatpadi asum poglai adubu tawfam ama khangdana magi kadu driver yaudana thodoraklaga YAIREIMA hoigi gate gi laptop na khamduna nupaduna call torakpadu ngaiduna leikhre YAIREIMA do sumangda lei gamla sing adu adumak thang macha ama paiduna sengdokli khanghaude gate lomdagi mamai mamit khumjinba nupa ahumok janglakli YAIREIMA gate tu lon dilon chilambani
Adubu kadomdai changlakliba khangde huranbana haitaba ngamdabase leitaba jani sumangda leiribi Yairima bu uraduna makhoi ahum prap changsilai Yairima do mi lakpagi samin phangduna onthoke haiduna torakpani mikuptu makhoi maraktagi nupa amana tungda Yairima gi machindo phatlauna menchilaga imunglomda chingsinkri Yairima do nanthoknaba pring kauduna kanna honajai adubu nupa ngaktanina magi thaunado arembada tare nupa ahumduna Yairima bu makoigi living room gi sofa duda laktana nangsilai Yairima so masa kanjena ba khona jeduna nanthoknaba mapalomda chenthoknaba kanna khona jai adubu upai leitre Yairima do Yairima mamitai mapita na masagi ijjatta bu kanbiu haiduna nupa singduda makhutlona duna haijarai adubu nupa singdu Yairima gi mataududa hena dum khakna noksilai adubu kadomdaino ikhang khangaudana Yairima do omchilamba sa sing adubu tunglomdagi nupa manana lukhamda paiduna amamamta oina laktuna chingthorai